Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami daripada kumpulan 2 di bawah program sejarah. Terdapat 4 orang ahli kumpulan kami, yang pertama Muhammad Ridwan Aizat bin Roslan, ahli kedua Abdul Afif Ashraf bin Abdul Ghani, ahli ketiga Muhammad Airul Nizam bin Muhammad Tahir, dan ahli keempat Muhammad Aiman Hakim bin Sahibuddin alias Sahibuddin. Kumpulan kami akan membahaskan mengenai soalan kelima, yaitu terangkan 5 aliran utama yang membentuk pentafsiran dalam sejarah. Aliran pemikiran dalam sejarah. Aliran pemikiran utama dalam kalangan intelek terbahagi kepada 3 kumpulan utama, yaitu beraliran teologi atau agama, yaitu Kristian, Islam, Hindu dan sebagainya. Kedua, beraliran sekuler, yaitu tolak agama secara total. Ketiga, mirip kepada yang berfalsafah dan ajaran mistik yang menyesatkan. Aliran-aliran utama dalam sejarah. Aliran yang pertama yaitu aliran objektif. Kedua, aliran total history. Ketiga, aliran sosial. Keempat, aliran rakyat. Kelima, aliran representasi. Keenam, aliran sekuler. Ketujuh, aliran teologi. Dan yang ke-8, aliran sejarah berulang. Terdapat 5 aliran yang membentuk pentafsiran dalam sejarah. Yang pertama adalah aliran objektif, yang kedua adalah aliran total history, yang ketiga adalah aliran sosial, yang keempat adalah aliran representasi, dan yang kelima adalah aliran sejarah berulang. Yang pertama, aliran objektif. Aliran objektif ini bermaksud menegaskan kebenaran tanpa bias ataupun berpihak kepada sebarang kaum, agama, ekonomi, politik, dan negara. Dalam aliran ini, ia terbahagi kepada 2, yaitu kebenaran umum yang sifatnya tidak terhad, general truth not limited, dan kebenaran umum yang sifatnya terhad, general truth limited. Aliran-aliran ini ada definisi tersendiri. Kita mulai dengan kebenaran yang sifatnya tidak terhad. Jadi kebenaran umum tidak terhad ini terbagi kepada 2, yaitu teori korespondens dan teori coherence. Teori korespondens ini bermaksud pernyataan dan fakta sehubungan. Maksudnya statement and facts related. Misalnya contoh, kemakmuran kebenaran membawa kepada kemewahan hidup. Maksudnya sekiranya kita mempunyai harta yang banyak yang akan membawa kepada hidup yang lebih baik. Tetapi bagi teori yang lagi satu, yaitu teori coherence fit in, pernyataan dan fakta ini langsung tidak berkaitan. Contohnya, kemakmuran kebenaran membawa kepada keruntuhan moral. Bermaksud mempunyai harta yang banyak akan membawa kepada moral yang keruntuhan moral. Maksudnya kita akan menjadi riak dan sepertinya. Seterusnya ialah kebenaran umum terhad. Kebenaran umum yang terhad ini ialah kebenaran yang tertentu dan khusus. Contohnya, orang Melayu ialah pesawai yang mahir. Itu bermaksud khusus. Maksudnya dia berfokus. Kepentingan aliran objektif ini terbahagi kepada 3, yaitu ia mengkhususkan ruang lingkup dalam kajian sejarah. Dan kedua, memberikan pendapat yang lebih luas mengikut-ikutan atau aliran sejarah. Dan yang ketiga ialah mengajukan konsep pensejarahan yang menolak pendekatan abstrak dan spekulatif, tetapi hanya berasaskan sumber. Aliran total history. Total history boleh didefinisikan sebagai yang pertama, pendekatan holistik. Di sini kita boleh lihat ia bukan sahaja meneliti sejarah berdasarkan peristiwa penting ataupun tokoh terkenal, tetapi merangkumi seluruh aspek masyarakat dari ekonomi hingga budaya dan persekitaran. Yang kedua, penggunaan perspektif masa panjang atau dikenali sebagai long durée. Di sini ia memberikan fokus kepada proses sejarah yang mengambil masa panjang dan bukan sekadar peristiwa seketika. Pendekatan ini melihat perubahan yang lambat seperti perubahan sosial dan ekonomi yang berterusan. Dan yang ketiga, gabungan pelbagai disiplin ilmu. Di sini kita boleh lihat aliran ini menggunakan konsep
ataupun kaedah daripada bidang lain seperti antropologi, sosiologi, ekonomi dan geografi untuk memahami sejarah dengan lebih mendalam dan luas. Seterusnya, kepentingan total history. Yang pertama, mengelakkan bias politik dan elitism. Sini kita boleh lihat sejarah tradisional seringkali berpusat kepada tokoh ataupun peristiwa politik, tetapi total history menumpukan kepada kehidupan masyarakat biasa dan perubahan sosial yang lebih besar. Yang kedua, pemahaman yang lebih mendalam. Dengan melihat proses jangka panjang seperti perubahan iklim ataupun perubahan ekonomi, pendekatan ini membantu kita memahami punca perubahan sosial dan sejarah dengan lebih baik. Yang ketiga, mendorong kajian antara disiplin. Total history memanfaatkan ilmu dari pelbagai bidang untuk menghasilkan analisis yang lebih kaya dan komprehensif. Dan yang terakhir, mengambil kira aspek yang tidak tercatat dalam dokumen rasmi. Sini kita boleh lihat aliran ini menekankan kepentingan sejarah yang tidak didokumentasi secara formal seperti tradisi lisan, ekonomi tidak formal dan kehidupan harian masyarakat. Oke, seterusnya saya akan membentangkan tentang aliran sosial. Aliran sosial ini muncul sekitar tahun 50-an dan menurut Eric Hobsbawm, aliran sosial ini telah berpisah daripada sejarah tradisional politik anjuran rangka karena ia menekankan 3 hal. Yang pertama, sejarah orang marhain ataupun kelas bawahan. Yang kedua, kehidupan manusia dipandang dari berbagai segi, tabiat, adat, resam, dan kehidupan harian. Dan yang ketiga, ialah sejarah sosial berserta ekonomi. Maksudnya soal penduduk, keluarga, bandar, kelas, dan pergerakan sosial. Jadi aliran sosial ini ialah satu aliran yang telah menyebabkan kelahiran sejarah keluarga dari aspek umur, perkawinan, dan sebagainya. Ia juga menjadi populer di Perancis serta United Kingdom pada tahun 60-an. Aliran sosial ini telah mewujudkan kecenderungan untuk mengkaji alam, yaitu geografi, terutama berkaitan kesan alam ke atas kehidupan manusia. Jadi, itu adalah salah satu kepentingan bagi aliran sosial ini. Pasti kepentingan yang kedua ialah aliran sosial ini membawa muncul bidang baru, yaitu psychohistory yang melibatkan pengkajian emosi seperti Hitler, Bismarck, dan tokoh-tokoh sejarah yang lain. Terakhir sekali, menurut pandangan Collingwood, aliran sosial ini telah menunjukkan pemisahan daripada skop sosial yang terhad dan instead of menutup fokus aliran itu, ia telah meluaskan lagi skop sosial. Aliran representasi ini boleh didefinisikan. Yang pertama, proses penggambaran sejarah, yang mana cara sejarah dipersembahkan atau digambarkan sama ada melalui teks, gambar, filem, peta, monumen ataupun dokumen rasmi. Yang kedua, interpretasi dan naratif. Pendekatan ini menekankan bahawa sejarah bukan sahaja tentang fakta objektif, tetapi juga tentang bagaimana fakta tersebut ditafsirkan dan dijadikan naratif untuk pelbagai tujuan, contohnya pendidikan, politik, atau budaya. Dan yang terakhir, sejarah sebagai konstruksi sosial, yang dimana aliran ini menekankan bahawa sejarah seringkali dibentuk oleh kepentingan sosial, budaya dan ideologi dan bukan semata-mata satu kebenaran mutlak. Seterusnya, saya akan menerangkan kepentingan aliran representasi. Yang pertama, menyadari bias dalam naratif sejarah. Di sini kita dapat menggali bias ataupun ideologi di sebalik cara sejarah itu disampaikan. Selain itu, dapat membantu untuk menganalisis bagaimana sejarah ini digunakan untuk menyokong agenda tertentu, contohnya propaganda ataupun pembentukan identiti nasional. Yang kedua, memahami pengaruh medium terhadap pemahaman sejarah. Aliran ini mengajarkan kita bagaimana medium seperti filem, buku teks ataupun monumen mempengaruhi cara masyarakat memahami sesuatu peristiwa sejarah. Contohnya, sebuah filem mungkin mengurangkan atau menambah fakta sejarah untuk tujuan hiburan.
Yang keempat, menghubungkan sejarah dengan budaya popular. Aliran ini dapat membantu menjelaskan bagaimana peristiwa sejarah itu dipersembahkan dalam budaya popular seperti novel, muzik, serta dapat membentuk pemahaman kolektif tentang sejarah. Aliran sejarah berulang atau repeating history adalah keadaan di mana peristiwa sejarah yang berlaku pada masa dahulu yang boleh berlaku pula pada masa yang berlainan. Sejarah dianggap sebagai sesuatu peristiwa yang berlaku berulang-ulang kali di dalam satu proses sekitaran yang saling berkaitan. Sebagai contoh, kemunculan sebuah negara yang berkembang maju sehingga mencapai kejayaan dan seterusnya apabila dalam satu tempoh masa ia akan mengalami kemerosotan atau keruntuhan. Sejarah hanya berulang dari segi falsafah atau fenomena yang mampu memberikan pengajaran, tunjuk ajar serta pengetahuan kepada masyarakat. Namun, sejarah tidak berulang secara khusus pada zaman, waktu, dan juga tempat. Oke, seterusnya adalah kepentingan aliran sejarah berulang. Kepentingan aliran sejarah berulang adalah memberikan pengajaran kepada masyarakat. Maksudnya di sini segala peristiwa lalu yang berlaku secara berulang kali dapat memberikan pengetahuan ataupun pengajaran kepada masyarakat pada masa kini. Yang kedua adalah mencari langkah untuk mengelakkan segala peristiwa yang tidak diingini berlaku pada masa akan datang. Aliran sejarah berulang menyiapkan masyarakat pada masa kini untuk mencari langkah yang produktif untuk mengelakkan segala peristiwa-peristiwa yang tidak diingini berlaku pada masa akan datang. Yang ketiga adalah menjadi petunjuk dalam kehidupan masyarakat. Aliran sejarah berulang ini dijadikan petunjuk ataupun panduan dalam kehidupan masyarakat pada masa kini. Yang keempat adalah mengelakkan masyarakat mengulangi kesilapan lalu. Aliran sejarah berulang menyebabkan masyarakat untuk sentiasa berwaspada supaya tidak mengulangi kesilapan lalu yang telah dibuat oleh orang-orang terdahulu yang menyebabkan kemusnahan, keruntuhan, dan sebagainya. Yang kelima adalah meramal masa depan berdasarkan kejadian masa lalu. Aliran sejarah berulang ini membolehkan masyarakat mentafsir masa hadapan untuk meramal apa kejadian yang akan berlaku pada masa hadapan nanti. Yang terakhir adalah membantu ahli sejarah mengesan pola dalam perkembangan masyarakat. Sebagai kesimpulan, terdapat banyak aliran yang memainkan peranan penting membentuk pentafsiran dalam sejarah. Setiap aliran amatlah penting bagi seorang sejarawan dalam membentuk sebuah tafsiran yang tepat dan sahih mengenai sesebuah peristiwa. Pelbagai bentuk aliran yang wujud, yaitu aliran fahaman dalam kalangan sejarawan, telah melahirkan berbagai-bagai bentuk tafsiran mengenai sejarah. Sebagai ringkasnya, aliran memainkan ataupun merupakan suatu input yang amat penting dalam ilmu sejarah. Sekian, terima kasih daripada kumpulan kami, kumpulan 2.